Hello, haꞈ ve yoˬ ve nyi chaw pa teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ March ha pa 18 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka nehˉ 7 leh 8 hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ te ve hk'e nawˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ shaˍ bawˆ ve nyi ma pfuhˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ shiˉ le le hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ shaˍ g'aꞈ kuiˬ, veh teh taˍ ve, ha teh taˍ ve suhˆ suh lo k'ai leh shaˍ g'aꞈ ve htaꞈ te ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh teˇ shiˉ le le shaˍ bawˆ laˬ ve htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh jawˇmawˇ chi shaˍ g'aꞈ ve shaˍ bawˆ ve maˇ te-o ceˇ. Teˇ shiˉ maˇ heˆ, nyiˇ shiˉ maˇ heˆ, shehˆ shiˉ maˇ heˆ, maw la leh, a maˍ lonˉ teˇ hpaˍ shaˍ bawˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, jawˇmawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le naˍ dawˇ leh ca na nyi ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw jawˇmawˇ-oˬ, teˇ shiˉ le le shaˍ g'aꞈ chehˇ ve, g'a chi teˇ shiˉ gaˬ leh shaˍ bawˆ ve shaˍ g'aꞈ ve maˇ te ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ chi k'oˆ piˇ ve, Awˬ ponˬ laˬ ve shehˆ awˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh shaˍ ca g'aꞈ e ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ laˇ k'ai leh nawˬ hui aꞈ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hpaˆ daꞈ e ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chi hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh piˇ k'awehꞈ teˇ hkeh g'a mawˬ ve, tcuh piˇ k'awehꞈ chi htaꞈ ngaˬ bawˆ a te htaˇ yawˇ kaꞈ kawˆ jaˇ leh g'uiˇ hpaw e ve, g'uiˇ hpaw e ve pa taw miˬ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw yawˇ k'a sheˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te miˬ k'oˍ k'a ve teˇ hkui hpuiˇ chi g'uiˇ k'ai leh, tcuh piˇ k'awehꞈ chi ve hkui sheh htaꞈ geuꞈ hteh sheˍ ve yoˬ. Tcuh piˇ k'awehꞈ chi na na te maˇ hpaw e maˇ gaˬ-oˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ bawˆ peu a laˇ ve hkaˆ ce chi awˬ, hpuiˇ ve hkui sheh htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh yaꞈ sheh, tcuh piˇ k'awehꞈ ve hkui sheh htaꞈ geuꞈ ve hpuiˇ chi kaꞈ, hkui sheh aꞈ hkaˆ k'awꞈ heuˆ leh naˇ naˇ k'awꞈ te maˇ leh hkui hteh ve yoˬ. Hk'e te leh, shaˍ chi ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh oˇ ve hpawˇ oˇ ve bawˆ paˍ chi awˬ, yawˇ ve iˉ mvuhˇ geh k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ mvuhˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hteˆ piˇ leh yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ hkui sheh k'awꞈ hteh ve yoˬ. Chi pa taw awˬ shehˍ hpaˇ chi g'a beuꞈ jaˇ leh iˉ mvuhˇ chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ zuhˆ g'aꞈ jawꞈ piˇ leh iˉ mvuhˇ g'aꞈ k'awꞈ g'uiˇ hpaw e leh oˇ miˬ k'oˍ teˇ maˬ k'awꞈ hteˆ k'a leh iˉ mvuhˇ kaꞈ hkui sheh k'awꞈ hteh ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ aˉ ve teˇ nyi taˍ leh, shu naˬ tuˬ maˇ te-oˬ, shu luˬ tuˬ maˇ te-oˬ. Te k'o lehˬ laꞈ haˉ g'a hkanˍ ve lawˬ tehꞈ dawˇ leh ngaˬ shaˍ g'aꞈ ve chi htaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ te-o ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A poˍ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ caˉ daꞈ ve a poˍ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw Buddha hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ k'o, nawˬ maˇ daꞈ ve te k'o nawˬ geh lo maˇ daꞈ ve gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hto maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chaw taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˍ k'o, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˍ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ ve, chi ve kaꞈ nawˬ te ve hk'e le nawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve, yaꞈ sheh htaˇ awˬ naw lo ve a poˍ hk'a shuˍ shuˍ hk'e le caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ naw ve hk'a to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to nuˇ to shaˆ htaꞈ bawˆ caˇ k'o, ngaˬ hui g'a bawˆ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ yehˬ tiˉ k'o shaˍ maˇ g'a bawˆ-o naˉ, shaˍ bawˆ caˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, to nuˇ to shaˆ chaw co ha cawˬ ve maˇ heˆ. Cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ taˇ bawˆ caˇ taˇ tiˇ caˇ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Chaw haꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ le, chaw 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 awˬ kaˬ lo ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui geh lo awˬ tehˬ awˬ na g'a k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ nyi ve htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ shehˆ maˬ henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw hteˇ lehˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ le, chaw yaˇ chaw chaw awˬ kaˬ lo te daꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ mehˉ k'ai leh teˇ pawˆ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve lawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ awˬ meh awˬ suhˉ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Yaˍkoˆ yawˇ awˬ to heˍ ve yoˬ. Mehˆ maˇ mawˬ puiˉ ve awˬ pa htaꞈ heˍ ve yoˬ. Heˍ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co yawˇ awˬ puˍ geh gaˬ htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ mawˇ la htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ heˍ piˇ ve htaꞈ Yaˍkoˆ chi g'a hkanˍ taˍ ve, nawˬ shu teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ heˍ taˉ k'o, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ heˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ miˇ ma heuˆ maˇ jaˇ, awˬ miˇ ma heuˆ maˇ jaˇ ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ, yaˇ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ daꞈ ve. K'o chi hk'e yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ yaˇ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ leh yawˇ aˉ yaˇ k'awꞈ yuˬ taˆ e ve hk'e le, yawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ shu k'awꞈ tiˇ pehˍ leh teˇ g'aˇ yawˇ aˉ yaˇ k'awꞈ yuˬ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Nawˬ shu htaꞈ tiˇ pehˍ k'o, nawˬ geh kaꞈ tiˇ pehˍ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o shu htaꞈ awˬ k'awehꞈ te ve, shu htaꞈ luˬ tuˬ te ve, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hk'aw lo Haˍmaˍ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ Suˇsaˍ venˇ lonˉ hk'aw lo chehˇ ve aꞈ taˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ luˬ tuˬ te taˍ ve Haˍmaˍ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ te luˬ tuˬ dawˇ ve, yawˇ ciˉ kaꞈ nyi maˇ g'a ve Mawˬdaˍgehˇ htaꞈ hpeh chiˇ tuˬ gu taˍ ve suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo awˬ leh meuˇ k'o yawˇ awˬ to ceh tiˉ oˇ kaˬ lo ceh g'a k'awꞈ suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo nawˬ shu ve oˉ k'oˍ tawˆ leh aˉ ve, shu htaꞈ heˍ aˉ ve, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te aˉ ve, shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh k'oˆ aˉ ve, shu mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ chi htaꞈ nawˬ ca taˍ ve, shu zuhꞈ muiˉ maˇ k'a tuˬ awˬ pon nawˬ te aˉ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi maˇ ponˬ k'ai. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ. Nawˬ shuˉ dawˬ ve laˇ, nawˬ tzuhˬ dawˬ ve laˇ, taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ, nawˬ ve awˬ shehˍ teˇ hpaˍ luˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ bvuhˆ venˇ leh awˬ yehˬ kuiˉ caˇ ve laˇ, taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ yehˬ k'a hpaˆ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ to kaꞈ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hpu shi mawˇ yiˍ leˬ guiˇ ve laˇ, maꞈ tehˬ dawˇ ve laˇ, maꞈ miˇ dawˇ ve laˇ, hpu leˬ guiˇ ve laˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Te hpehꞈ aw. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh lo haˍ ve g'awˇ ve, mawˇ jeˬ shuˉ k'ai ve mehˬ k'ai ve k'oˆ ve chi nawˬ geh gaˬ la tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ taˇ pyawˍ te ve laˇ, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ toˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve laˇ, yaˇ miˇ haˉ maˆ toˇ ve laˇ, chaw haˉ maˆ toˇ ve laˇ, awˬ miˇ ma heuˆ toˇ ve laˇ, awˬ hpawˇ heuˆ toˇ ve laˇ, taˇ dawˇ haˍ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ geh lo a naˍ gaˬ la tuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ. Nawˬ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, nawˬ geh lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, nawˬ maˇ te-o ve k'oˆ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ kuiˉ hk'e cawˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pa hkawˇ maˇ na ve pa taw, awˬ pa hkawˇ na tuˬ awˬ pon k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ pa hkawˇ teˇ hkawˇ na k'o, g'oꞈ pa chi ve htaꞈ shu cuˇ teˇ cuˇ, teˇ pawˆ maˇ na k'o teˇ cuˇ dawˆ keu tcuh ve yoˬ. Awˬ pa hkawˇ teˇ pawˆ maˇ na k'o teˇ pawˆ dawˆ keu, nyiˇ pawˆ maˇ na nyiˇ pawˆ dawˆ keu ve chaw g'oꞈ pa chi shu cuˇ deˇ deˇ hk'a biˇ k'ai awˬ lawn ceˇ. Po htoˇ ngaˬ pa ngaˬ nawˬ hkawˇ maˇ na ve mawˇ jaˇ awˬ lawn cawˬ nyi g'oꞈ pa nyi shu cuˇ deˇ deˇ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o teˇ pawˆ na k'o teˇ cuˇ k'awꞈ g'awˬ baˬ k'oˆ ve. Awˬ pa hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ na k'o teˇ cuˇ g'awˬ baˬ ve, nyiˇ pawˆ na k'o nyiˇ cuˇ g'awˬ baˬ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ ngaˬ awˬ pa teˇ pawˆ lehˬ g'oꞈ pa hk'oˆ lo shu cuˇ maˇ cuˬ law mehˍ, nawˬ hkawˇ na jaˇ leh teꞈ chiˉ maˇ cuˬ law tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ awˬ pa k'oˆ piˇ, g'oꞈ pa nyi htaꞈ maˇ cawˬ sheˍ le k'oˆ ve. Oˇ shu cuˇ haiˬ hk'a biˇ cawˬ a taˍ ve law. Yoˬ, nawˬ te taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ te taˍ ve hk'a peu-eˬ, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ g'a g'euꞈ ve yoˬ. Awˬ kuiˉ awˬ haiˬ lehˬ cawˬ aˉ tehˬ tehˬ yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi chaw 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 paˆ muiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ shu htaꞈ heˍ caˇ ve laˇ, maˇ heˆ te ve laˇ, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve laˇ, yaw ve laˇ, maˇ leh tiˇ pehˍ ve laˇ, dawˆ pehˍ ve laˇ, shu k'oˆ awˬ k'awehꞈ te ve laˇ, nawˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve mehˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ yoˬ, nawˬ te ve taˇ heˆ, nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nawˬ caˇ ve dawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh teˇ pawˆ maˇ te-o tehꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ kuiˉ awˬ haiˬ cawˬ aˉ tuˬ yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ aˉ tuˬ yoˬ. Awˬ meh luˬ ve teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ aˉ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ shu maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw nawˬ htaꞈ shu kanˉ maˇ tcuh maˇ yehˇ laˇ ve kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ aˉ tuˬ yoˬ. Oˇ teˇ hpaˍ chi awˬ kuiˉ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ jaw ve, oˇ hk'e hpehꞈ jaw ve k'o, awˬ kuiˉ awˬ haiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e le ve awˬ kuiˉ awˬ haiˬ maˇ jaˇ ve, g'aˆ tawˆ ve pa taw mehˆ hpfuhˇ chuˇ hkawehˬ hk'e le ve awˬ kuiˉ awˬ haiˬ ngaˬ hui geh maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7:12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'e te leh shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ cawˬ ve pa taw, shu nawˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ tcuh gaˇ le. Oˇ hk'e k'o nawˬ awˉ lawˉ peuˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui sheˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, aˬ htoꞈ ma te maˇ k'oˆ nawˬ shaˍ tiꞈ te sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˍ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve ceˇ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˍ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ te gaˇ ve htaꞈ ngaˬ te ve laˇ, ngaˬ caˇ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ caˇ ve laˇ, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ k'oˆ ve laˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ awˬ taˇ, G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ ve laˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hpawˇ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw, a shu yawˇ k'ai gaˇ kuiˬ maˇ k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve chaw, bon kanˉ k'oˆ ve chaw, chaw hk'a peu-eˬ te gaˇ ve maˇ heˆ. G'a piˇ ve, g'a tanˇ ve, g'a chiˇ aꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te taˍ ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ ve awˬ lawn. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh pehˬ piˇ ve tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, miˬguiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a teh taˉ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, a hk'e le maˇ heˆ chehˇ chi ve, ngaˬ hui bon kanˉ te ve teˇ hpaˍ chi, coˇ tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a te ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui g'a tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ ve hk'e le. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ coˇ tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ ma chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ le k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon g'a tuˬ ve awˬ bon htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma te te awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ te ve laˇ, co ha hpawˇ te ve laˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka nehˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve, coˇ caˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve, hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ ngaˬ hui g'a g'euꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ-aˉ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, shu loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui loˍ jaˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ ga laˇ tuˬ ve laꞈ sheh ngaˬ hui geh teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ leuˉ tcuh gaˇ le. K'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te-aˉ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve, co ha hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ te-a k'o teꞈ chiˉ gaˬ la maˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ awˬ nyi gaˬ k'o, suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Laꞈ sha hpaˇ teˇ moˍ, laꞈ mehˍ hpaˇ teˇ moˍ, yawˬ ehˉ awˬ moˍ, aˉ cheꞈ ehˉ awˬ moˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ sha hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ, iˉ kaˆ shiˉ htaˇ, naˬ htaˇ gawˬ htaˇ, htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ, veuꞈ k'a maˇ cawˬ htaˇ, hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ nyi laˇ ga laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, laꞈ sha hpawˇ chehˇ ve yawˬ ehˉ teˇ moˍ htaꞈ chi hk'e te k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ mehˍ hpawˇ chehˇ leh chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ maˇ hkanˍ teˇ hpaˍ, nawˬ awˬ meuꞈ ve iˉ kaˆ shiˉ ve veuꞈ k'a maˇ cawˬ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ ve, naˬ ve, htawnˍ hk'aw geh ve, ngaˬ hui maˇ ca nyi la maˇ te laˇ ve hk'aˬ htaˆ le, nawˬ hk'aˬ htaˆ hpehꞈ ve le oˇ hk'e le tehꞈ na laˇ k'o, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te-a ve k'o, awˬ leh meuˇ g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ jawˬ maˇ hkehˇ maˇ faˍ maˇ liˇ chi hk'e g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, awˬ caˍ piˇ ve maˇ heˆ, veuꞈ k'aˇ feu-a piˇ ve maˇ heˆ, naˬ ve a ca guiˬ-a nyi piˇ meh, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ-a ve maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh loˍ chehˇ ve law dawˇ leh te piˇ-a k'o, oˇ ve chaw nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chaw cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teꞈ chiˉ maˇ te-a k'o lehˬ, teꞈ chiˉ g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve ceh tiˉ ngaˬ hui te chehˇ ve laˇ. Awˬ leh meuˇ k'o g'a tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve hk'e na yuˬ leh te chehˇ ve laˇ. Nawˬ peu-eˬ ve yoˬ, awˬ g'aˇ sho ve yoˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Nawˬ geh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ loˍ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ maˇ heˆ leh, awˬ leh meuˇ ve suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hpawˇ lo nawˬ awˬ pon teh taˍ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ teꞈ ve chi a hk'e le maˇ heˆ law, pehˇ pehˇ maˇ heˆ law. G'oꞈ pa teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ paw cawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ paˇ awˬ kui hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˆ shiˍ cawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ chi cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve, chi ngaˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ law mehˍ. Chi pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te ve hk'e nawˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, nyi ma te ve, nyi ma taˍ ve maˇ k'oˆ, chaw chawˇ chawˇ awˬ hk'oˆ lo nawˬ nyi ma taˍ ve teˇ hpaˍ chi lehˬ, shu ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, shu ve oˉ k'oˍ tawˆ caˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu shi g'a tuˬ awˬ pon, paw sha tuˬ awˬ pon, g'a caˇ tuˬ awˬ pon teˇ co-e teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh, hawˉ caˇ te caˇ ve htaꞈ te taˉ ve chaw, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh yoˬ le. Yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a ve hk'e le, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ co maˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a mehˍ, hk'a mehˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu kaꞈ mehˍ haˉ tawˆ ve law le. Shu awˬ to htaꞈ, shu chaw htaꞈ hawˬ vuiˬ hawˉ caˇ piˇ pa taw, oˇ teˇ co-e oˇ teˇ yanˇ lo eˍ laˇ AIDS, eˍ a naˍ cawˬ gu maˇ g'a law hpehꞈ leh keuˆ leh suh peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ mehˍ k'ai k'awꞈ shoˇ k'ai ve law k'oˆ ve chi, mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ jaw ve pa taw, chaw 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 htaꞈ naˬ taweh te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ teˇ nyi le. A shaꞈ teꞈ htaˇ nyi ma hk'aw keu taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo daꞈ ve hk'a te taˍ ve, hk'a piˇ a ve, hk'a chiˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ a hk'e le maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, A pa G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ laˇ g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, chaw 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 paˆ chaw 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 teꞈ kuiˬ awˬ kaˍ lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˇ yawˆ maˇ yan ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ ve, nyi k'awꞈ mehˆ naˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui te ve haiˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, shu htaꞈ yaꞈ k'aw maˇ g'a sheh yaꞈ tuˬ, shu htaꞈ maˇ g'a daꞈ sheh te maˇ g'a te dawˆ naˍ tuˬ, awˬ haiˬ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te leh co tiꞈ ha tiꞈ ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ pon bon hkawˇ chi nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, caˬ hk'eu caˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh g'a ga caˇ ve, shiˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve, awˬ nyi pon g'a ga caˇ ve, awˬ ha pa awˬ pon awˬ pa hpfuhˇ caˇ ve, awˬ peuˇ a laˇ yuˬ tawˆ leh taˇ kaˍ te caˇ ve, hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw taˇ cawˬ tcuh laˇ. Ngaˬ hui nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve k'o, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a pfuhˇ chehˇ ve dawˇ haˍ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ lawn, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ lawn, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, kanˉ te kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ ve awˬ lawn, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ hk'aw luˬ ve shoˇ ve pa taw jeˬ chaˇ maˇ leh awˬ vuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˍ gawˬ ve pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw ga daꞈ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi laˇ chehˇ ve hk'e ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ htawꞈ maˇ k'aˉ maˇ luˬ maˇ sheˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve naˍ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh chehˇ haˍ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ haˍ cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la leh caˍ laˇ taw laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hk'aw daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ taˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ haˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ cuˇ yiˍ ca ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ hpehꞈ tuˬ gaˬ la sheˍ. Awˬ pa awˬ e ceh tiˉ maˍ piˇ maˇ g'a, awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gaˬ la leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh gaˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ duˬ geh htawˇ teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve pa taw, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cawˇ leh, cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ yonˍ ve leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ gaˬ la sheˍ. Uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw awˬ pon daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yaꞈ nyi hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui hk'aw ceh sheh yuˬ laˇ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ tawˍ taˍ laˇ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ leh ve hk'aw Yeˍsuˆ yaˇ laˇ htaˇ, ha lehˬ ve awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ mawˬ tuˬ, mvuhˇ naw ma lo yaˇ laˇ leh venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'oˆ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve laꞈ tsuhˇ g'uiˬ hpu paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Dawˇ haˍ ve miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpaw k'ai ve, G'uiˬsha geh ngaˬ hui ha lehˬ g'a chehˇ. Yawˇ shehˍ yehˬ miˬ htaˇ pa leh ngaˬ hui loꞈ-e k'ai teˇ yanˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'oˆ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve laꞈ tsuhˇ g'uiˬ hpu paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ baˬ laˇ ve, teˇ g'aˇ le mvuhˇ chehˇ htaˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'oˆ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve laꞈ tsuhˇ g'uiˬ hpu paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ